J'ai fermé certaines portes, pas pour empêcher les gens d'entrer, seulement parce que je ne savais plus quelle porte pouvait rester ouverte. Aujourd'hui, je vais te montrer ce qu'il y a derrière. Entre, si tu veux vraiment me connaître. Tu connais la femme qui sourit facilement, celle qui trouve toujours les mots, celle qui rassure. Mais tu ne connais pas encore la femme qui répond « ça va ». Alors que tout est en train de s'effondrer, tu ne connais pas cette partie de moi qui préfère pleurer seule parce qu'on m'a appris que montrer ses failles, c'était donner une âme. Alors je souris, je porte facilement les tempêtes des autres. Les leurs me semblent toujours plus importantes que les miennes. Alors je répare, j'encourage, je relève les autres. Pendant que mon propre cœur attend encore son tour, ça j'apprends encore. Parce que recevoir m'a toujours semblé plus difficile que donner. Comme si l'amour devait toujours se mériter, plutôt que d'avouer qu'elle a besoin qu'on lui tende la main. Il marche avec moi depuis si longtemps que j'oublie parfois qu'il n'est pas moi. Il prend de la place, il répond avant moi. Il croit me protéger alors qu'il ne connaît qu'une seule façon d'aimer, avoir peur. Il y a des jours où je regarde un silence et j'y vois déjà une distance. Je regarde un retard et j'imagine déjà un départ. Je réfléchis trop, j'analyse tout, j'aime savoir où je vais. Je cherche des réponses à des questions qui n'existent même pas encore. Puis je culpabilise parce que je comprends que ce n'était pas toi. C'était seulement une vieille peur qui avait remis ses chaussures. Je relis parfois une conversation comme si un mot cachait un autre sens. J'ai appris à me méfier de l'inattendu. L'inconnu m'a déjà surprise trop souvent, alors que souvent il n'y avait rien à trouver. Je peux passer une nuit entière à chercher ce qui a changé. Un mot, un ton, une virgule, comme si mon cœur était devenu enquêteur d'une histoire qui n'a jamais existé. Et quand le matin arrive, je me demande parfois pourquoi j'ai laissé mes peurs écrire à ma place. Il marche avec moi, même quand je voudrais laisser le passé derrière moi. Il me montre tous les dangers, même lorsqu'il n'y en a aucun. Il croit me protéger alors qu'il oublie parfois de me laisser vivre. Je pardonne, mais certaines blessures restent assises en silence. Je garde parfois des mots qui auraient dû partir. Je regarde mes défauts comme s'ils remplissaient toute la pièce, et mes qualités comme si elles ne prenaient presque aucune place. Les compliments me cherchent souvent, mais ils repartent qu'avant que je les croie. Tu pourrais me dire que je suis belle, que je suis forte, que je mérite d'être aimée. Une partie de moi sourirait pendant qu'une autre chercherait encore. Pourquoi tu te trompes? J'accepte facilement les défauts des autres. Je leur trouve toujours une raison, une excuse, un chemin. Les miens, je les juge beaucoup plus sévèrement. Il m'arrive encore de m'excuser, même lorsque je n'ai rien cassé. Comme si je portais des fautes qui n'étaient même pas les miennes. Je voudrais parfois tout contrôler, comme si prévoir pouvait empêcher la douleur. Entre, même dans les pièces que je ferme encore. Et tu sais, le plus étrange, c'est que je vois tout ça. Je sais quand elles prennent toute la lumière, et pourtant je les laisse encore décider à ma place. Et pourtant j'oublie parfois que le passé n'écrit plus mon présent. Il marche encore à côté de moi.
n'est pas mon cœur, il est seulement le gardien. Et moi, chaque jour, j'apprends doucement à ouvrir les portes qu'il gardait fermées. Pas toutes, pas encore, mais une après l'autre. Tu es entré et tu connais maintenant la femme derrière toutes ces portes. Tu connais maintenant les parties de moi que je montre rarement. Mes peurs, mes cicatrices, mes batailles. Et celui qui essaie maladroitement de les protéger, le gardien de mon cœur. Mais si tu cherches la vraie femme, ne t'arrête pas à lui. Continue un peu plus loin, c'est là que je t'attends. Sans masque, sans armure, sans mensonge. Enfin moi, avec mes lumières, mes ombres, et ce cœur qui apprend enfin que les portes n'ont jamais été faites pour vivre fermées.